na wai ni mataqu e sa tuturu, sa mai tini dolei kece tu na nodaru veivolekati ena bati ni bulubulu. Veitatao, veisereki kei na vakatutusa, ke yasamu na ulu kece me sa cuva, me keitou sa na ciqoma na nomu sa na mai suka vua na Kalou levu oqo, ni da mataboko ena nona ituvatuva. Sa dredre dina na noqu mai ciqoma na nomu sa mai takali. Sobo easily noqu yaca, ko sa mai vakavuna na noqu rarawa kei na tagi. Me qai kele nomu waqa ena vanua yalataki, mai boto ni utoqu ko na sega ni na guilecavi. Au cokia saka na icoco ni rarawa kei na lolosi e tara tu na vuvale. Ena mataka vou na veisotari ena marau ni sa guce o mate. Moce yaca, qai loloma vei rau na noqu qase. I regu ni vakamoce vei iko nomu yaca, sa i Amelia vakatale. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, vakaciriloloma dina na veitalatala oya mai vei rau na veiyacani ka mai lewe ni nodatou serekali ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Resi Dakuna, na serekali mai ciqomi rawa tiko ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali, qai vakauta mai. Viti FM ena 231 na Waimanu Road e Suva. Veimama ni 9, Moniti ki na Vakaraubuka, dau namaka tiko kina. Rawa tale ga ni o na qai wilika tiko yani ena sala ni kakaburaki ena Viti FM kei na Facebook page na Viti FM.